yung tigre. Oo. Tigre. Versus itong bahay. Laban mo na. Labanan mo. May load versus wala. Wala naman yung zero. Meron kang gagambang bahay. Ang gagamba kaya. Mananalo ato dito guys, yung tigre. Naugi sa tigre guys, yung laki. Guys, Ayan na. yan na. Ano kaya, boobs? Nagsakmalan. Hindi. Namumula ni Isi, ah. Tumakbo yung tigre. Ayan na. Boom, bagsak. Triple kill. Savage. Taas mo lang. Ay! Biglang pumunta sa dila mo yung gagamba na. Hindi ka naman na yung gawin. Ayan guys, support. Lulukin mo yan. Support. Ay! Support. Ayan o guys. Ah! Boom, tintek. Ay, yung gagambang bahay mananalo guys. Laban sa tigre. So, yun na lang. Bye-bye.